Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Пицундатәи еидҵоу аԥсшьарҭа ҩнқәа ирхыҵит 50 шықәса. Ауахәамахь узго амҩа, аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны Каман ақыҭан акаҭран ықәҵахоит. Ашәыгақәа реиҿцәажәара аихшьаалақәа, ихыркәшоуп аҩбатәи аԥсуа-аурыстә арт-пленер. Пицундатәи еидҵоу аԥсшьарҭа ҩнқәа ахархәарахь ирырҭеижьҭеи 50 шықәса ҵит. Аиубилеи азгәаҭара амшныҳәа рхы аладырхәт Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа. Иахьа Пицунда убасгьы иаадыртит иара ашьаҭаркҩы Ҭамара Гыцба лбаҟа. Ажәабжь ациҵоит Даурен Аԥшьба. Пицундатәи аԥсшьарҭа асовет Еидгыла анаҩс асоциалисттә лагер еиднакылоз аҳәынҭқаррақәа зегьы ирдыруан. Араҟа атәылақәа рнапхгаҩцәа реиԥш рыԥсы ршьон аҳәаанырцәтәи асасцәа. Пицундатәи еидҵоу аԥсшьарҭа ҩнқәа ахархәарахь ирырҭеижьҭеи 50 шықәса аҵра азгәаҭара иалагеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз рбаҟа амҵан ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Шықәсык инеиҳаны ақырҭқәа ирҿагылан ицоз аидысларақәа раан аԥсадгьыл ахьчара рхы ақәырҵеит 70-ҩык пицундаа. Аиубилеи азгәаҭара аҽны Пицунда иаадыртит ари ақалақь ашьаҭаркҩы, аргыларатә усурақәа рнапхгаҩы Ҭамара Гыцба лбаҟа. Иахьа ҳара даҳгәалаҳаршәоит Пицунда акурорт ашьаҭаркҩы, иара усгьы Пицунда ақалақь иахьатәи амш азааирц азыҳәа шьаҿак азыҟазҵаз Ҭамара Иуан-иԥҳа Гыцба. Ҭамара Гыцба Урыстәылатәи аполитехникатә институт даналга раԥхьа аус луан Тҟәарчал. Уантәи ауп Пицундаҟа дшиаргаз. Лара лус бзиан иахьылдыруаз анаҩс, дпатриот дуун. Ҳара аԥсуа жәлар рҿы ҩыџьа Ҭамараа ҳаман. Аӡәы Ҭамара Шьаҟрыл лоуп, егьи Ҭамара Гыцԥҳа лоуп. Абри лыбзароуп аԥхьатәиқәа ашьаҿақәа Пицунда аҟаҵаразы ҳажәлар зыргылаз, ҳажәлар абри иазырхаз. Лареи сареи ҳаилашан, акыр даара пату сықәылҵон. Быԥсаҭа бзиазаап, Ҭамара. Бара быԥсӡом, Аԥсны ыҟаҵа, аԥсуа дыҟаҵаны, бара бааԥсара пату ақәуп. Ҭамара Гыцба ауаҩра злаз, аха зус аҟны иџьбараз ԥҳәысын. Лара лусураҿ иарбанызаалак еилагарак ҟалҵаӡомызт. Ари лара дызҭахымыз рацәан, ҳәарада. Ақырҭқәа рҟынтәи абри есқьынгьы лыӡбахә акәын, абри ак лывҵагалан дамырхыр рҭахын, аха иаауан ара аҩыза, аӡәк дцеит шуҳәо, даҽа шьоук аауан, даҽа шьоук аауан, аха лара убриаҟара абри дызхагылаз аус аҿы лус бзиан илдыруан, насгьы ԥсыцқьала илуан. Абаҟа аартраҿы иқәгылоз иазгәарҭон Ҭамара Гыцба лыбзоурала Пицунда иааны инхаз аԥсуаа рхыԥхьаӡара шмаҷмыз. Араҟа еидҵоу аԥсшьарҭа ҩнқәа рҿы аус зуеи аветеранцәеи иранашьан Аԥсны акурортқәеи атуризми рминистрра ахьӡала аҳаҭыртә шәҟәқәа. Аныҳәа иацҵан Пицунда амшын агаҿаҟны ишьҭыхын Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ. Аиубилеи иазкыз аилатәараҟны иҳәан, Пицунда Аԥсны аԥсшьарҭа ҭыԥқәа рыбжьара иааннакыло аҭыԥ егьырҭ ирыламҩашьо ишыҟоу. Аиубилеи 50 шықәса мҩаԥагара даара ихьанҭоу усуп, избан акәзар ари аҭоурых даара идууп, имариам аҭоурых змоу курортуп. Абра раԥхьаӡа иҳазгәаҭаны иҟазароуп хԥаны еицу аинтеграциала еибаркны ишыҟоу ақалақь акурорт. Автандил Гарцкиа убасгьы иазгәеиҭеит, 2016 шықәса рзы Пицундатәи аԥсшьарҭа ҩнқәа ахашәала маҷымкәа ишроуз, 17 шықәса рзы 50 миллион мааҭ инареиҳаны иақәҵан ахыбрақәа реиҭашьақәыргылареи егьырҭ аинфраструктуратә усурақәеи рымҩаԥгараҿы. Аминистр хаҭала иҭабуп ҳәа иеиҳәеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Пицундатәи аԥсшьарҭа ҩнқәа реиҭашьақәыргылараҿы иҟаиҵо ацхырааразы. Еидҵоу Пицундатәи аԥсшьарҭа ҩнқәа аусура иалагеит 1967 шықәса рзы. Ари аҭыԥ Аԥсны иавизиттә хсаалоуп, иҳәеит иқәгылараҿы атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба. Иахьа иазгәаҳҭо аныҳәамш аҭоурых ду змоу хҭысуп. Пицунда, аиаша азыҳәан, ҳаԥсадгьыл иабырлашоуп. Пицунда аԥшӡара иҵегь адунеи иахыҵәо иалагеит, араҟа еицырдыруа акурорт ду анадыргыла инаркны. Пицунда аргылара еиднакылеит зықьҩыла аԥсуаа. Арахь иааз жәпаҩык ара иаанхеит, инҵит, иӷьацеит, аҭаацәарақәа аԥырҵеит. Араҟа усҟантәи аамҭазы адацԥашәқәа арӷәӷәеит амилаҭтә хақәиҭра қәԥара. Ари акурорттә қалақь ахьӡ аԥша адунеи зегь аҿы еицырдыруан асовет аамҭазын. Араҟа иҟан аҳәынҭқарра ду аполитикатә напхгара рыԥсшьарҭақәа. Имҩаԥысуан аиԥылара дуқәа. Усҟан акурорт шәҭыкакаҷуан, избанзар атуристтә индустриа еилашуан, уи иамаз ацентртә хылаԥшра ду иабзоураны. Иахьа Пицунда маҷ-маҷ аизҳара амҩа иануп. Анкьа еиԥш, Пицунда гәхьааганы арахь иаауа рхыԥхьаӡара иазҳауеит. Апроблемақәа маҷымкәан ишыҟоугьы, акурорт иаҳа-иаҳа ахаҿра арҿыцуеит. Иаҳҭаауа асасцәа лабҿаба ирбо аԥсабара аасҭагьы зҿлымҳара зырҭо ҳара ҳхымҩаԥгашьа, ҳасасдкылара роуп. Аԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагылаз, Ҳџьынџьтәылатәи аибашьра ашықәсқәа раангьы Пицунда рырхәҭақәа иаадырԥшыз афырхаҵара хьтәы нбанла ҳҭоурых иануп. Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ахаангьы хашҭра рықәым. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит акурорт Пицунда аиубилеи, аизҳареи ахырреи амазааит, ииашаҵәҟьаны аџьанаҭ ҭыԥ ҳәа ззырҳәо ари адгьыл лахкыга. Пицундатәи аԥсшьарҭа ҩнқәа рыргылараҿы иџьабааз Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала Валериан Џьонуа ихҵоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз аргылаҩы ҳәа аҳаҭыртә хьӡы. Ахореографиатә ҟазараҿы иџьабааз Васили Ақаҩба ареспубликаҿы зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩы ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵоуп. Аныҳәа иалахәыз идырбан Пицунда аҭоурых иазку афильм, анаҩс имҩаԥган аконцерт. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жьҭаарамза 27 рзы Аҟәа имҩаԥысуеит аԥсуа-аурыстә усуратә форум. Уи иазкхоит атуризми аусҭкылареи, ахәаахәҭреи аекономикатәи, арегионалтә бжьаратәи аимадарақәеи рыҿиаразы Аԥсни Урыстәылеи русеицура арҭбаара азҵаарақәа. Афорум аусутә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны иазгәаҭоуп астолгьежьқәа ԥшьба рымҩаԥгара, иара убас аурыс-аԥсуатә усуратә хеилак изаамҭанытәи аилатәара. Афорум ауснагӡатәқәа хнаркәшоит апленартә еилатәара. Уи далахәхоит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны мҩаргылара Аҟәа инаркны Каманынӡа амҩа аиҭашьақәыргылара иаҿуп. Аусурақәа мҩаԥыргоит Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара ацхырааразы аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Амҩа аиҭашьақәыргылара шымҩаԥысуа еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭа. Аҟәа араион иаҵанакуа ақыҭа Каман ахьӡ иԥшьоу аҭыԥ ҳәа еиҭаҵуеит. Ақыҭа 2000 шықәса инареиҳаны иахыҵуеит, иамоуп ахатәы қьырсиан ҭоурых. Ари аҭыԥ иаҭаарц зҭаху рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ҳтәыла асасцәа реиԥш аҭыԥантәи ауааԥсырагьы. Иқәыз акатран ахьҭаԥҽыз иахҟьаны Каманӡа узго амҩа аҭагылазаашьа бааԥсхеит. Иԥшьоу аҭыԥқәеи ауахәамеи ирҭаарц зҭаху ауаа амҩа цәгьа иахҟьаны акыраамҭа иқәхон, уахь ацара рзыманшәаламызт. Ԥхынгәымзазы амҩа аиҭашьақәыргылара хацыркын, аусурақәа мҩаԥыргоит аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны мҩаргылареи ахԥатәи амҩа ремонт-ргыларатә усбарҭа аусзуҩцәеи. Гәыма ақыҭа иахьалаго ацҳа ҿыц хырҵеит, аӡы иҵнамыӡәӡәаартә иаразырӷәӷәо ашьаҟақәа арҭеит. Сынтәа 17 шықәсазы 50 миллион аԥара ыҟоуп, убри инаҳагӡароуп сынтәа. Иаҵанакуеи? 17 миллион ацҳақәа рремонт, аҭӡамцқәа, аӡы амҩа ахьыбго, амҩа изырӷәӷәо аҭӡамцқәа, атрубақәа, иԥсахтәу, иҟаҵатәу рацәоуп. Аусурақәа цоит Гәымсҭа аӡиас иаӡәӡәаз амҩаҿы. Амҩа аҟаҵаразы аӡиас ахырхарҭа рыԥсахра акәхеит, русура иаԥырхагаз аҵлақәа ԥҟаны иқәыргеит. Иахьазы аӡы иҵнамыӡәӡәаартә ашьаҟақәа ҭадыргылахьеит, анаҩс еиҟаратәны ахаҳә ықәрыԥсоит, уи ашьҭахь акатран ықәырҵоит. Ауахәама аҟынтәи уаазго 300 метра акатран ықәырҵахьеит, иԥшьоу аӡыхь ашҟа узланеиуа амҩа аиҟаратәра иаҿуп. 55 шықәса рыла ажц зҳаит, аҵлақәа зҳаит, убри зегь рыцқьатәуп, ирыцқьаны зегьы убри ҟаҵо ҳаауеит. Ауахәама аҿынтә иҳалагеит, ириашаны, икәаҳатәын зегьы убри ҟаҵаны, ажрақәа алдны ҳахьаауа, ажрақәа алдны иааҳҵоит. Иԥшьоу аҭыԥқәа рҭаарц зҭаху ауааԥсыра рзы амҩа аиҭашьақәыргылара хҭыс дуны дахәаԥшуеит аб Игнати. Абри даара хҭыс дуны иҟоуп, абри иаҭахуп Аԥсынтәыла азыҳәан, иаҭахуп абри амҩа аҟаҵара ҳәа убыс ишьақәдыргылеит. Убыс ирацәаҩуп ауаа Аԥсны инхо ахаан абра Каман имаац. Даараӡа ирацәаҩуп, изҭахугьы рацәаҩуп, издыруагьы рацәаҩуп, аха иззымдыруагьы ирҭахны абрахь аара, ишыжәбо еиԥш, амҩақәа даара ицәгьоуп. Аха Анцәа имчала ара сара санаа, ашықәс аахыс Анцәа ҳиҳәоит, абри ҷыдала амҩа акатран ықәдырҭәарц азыҳәан изҭаху зегьы-зегьы абра иаауа. Абри ахьӡ аԥша здыруа, Анцәа ихаҵара змоу, Иоанн Златоуст иныҳәара зҭаху зегьы-зегьы иаауа Анцәа ду иҟаиҵар. Аҟәеи Камани еимаздо амҩа акатран ықәҵаны аусурақәа хыркәшахоит 2019 шықәсазы. Уи иақәхарџьхоит 110 миллион мааҭ аԥара. Дениза Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥхынтәи аамҭазы Риҵатәи амилаҭ ҳәырыԥсарра 60% рылоуп аплан шнанагӡаз. Иагьа ус иҟазаргьы, иахьазы аӡын аҽазыҟаҵара иаҿуп. Агәыӷра ыҟоуп уи аамҭазы Аԥсны аԥшӡара збарц зҭаху аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара еиҳахап ҳәа. Риҵатәи амилаҭ ҳәырыԥсарраҿы иахьазы имҩаԥго аусурақәеи ԥхьаҟатәи рыгәҭакқәеи ртәы ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Риҵатәи амилаҭ ҳәырԥсара есышықәса иаҭаауеит миллионҩыла аԥсшьаҩцәа. Уи аҭыԥ ԥшӡарақәа рыдагьы Шәаԥыџь абла иԥиоуп. Араҟа иҟоуп даҽаџьара иуԥымло аҵиаақәеи абна илоу ашәарахи аӡиасқәа ирҭоу аԥсыӡи. Урҭ зегьы реиқәырхаразы амилаҭ ҳәырԥсара анапхгара ирылшо зегь ҟарҵоит, есааира иҿыцу акы аларгалоит. Қәыџьба иашҭа ҳәа иахьашьҭоу аҳәырԥсара ахәҭаҿы абна зыхьчо изы аҩны аргылара иаҿуп. Ари аҭыԥ ауааԥсыра рацәаны изҭаауа ҳәа иԥхьаӡоуп. Араҟа закәандарыла абна илаланы имшәарыцарц азы аҳәырԥсара ахылаԥшра амоуп. Иҳәатәуп, егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны аҳәырԥсара илоу ашәарахқәа рхыԥхьаӡара еиҳа ишацлаз. Анапхгара ирҳәоит уи зегь зыбзоурахаз аԥсқьарцәа уахь рнеира ахьаанкыло шакәу. Есышықәса еиҳа хәыҷык аиӷьхара ҳаҿуп убри аганахьала, абри аԥсыӡкра аганахьалоума, ашәарыцара аганахьалоума, егьиума, ауаа хәыҷык еиҳа ҳаилыркаауа иалагеит. Ԥахьақәа реиԥш егьамкәа, хәыҷык рхы ԥхьаркуа иалагеит, рхы ԥхьаркуеит уи нас, аӡә дымцар ҟалаӡом, егьиӡом, ауаҩы ацара иҽаназик, уи дымцар иуӡом. Аха џьоукы ыҟоуп арҭ, ашәарыцацәа дуқәа ҳәа зхызԥхьаӡо, урҭ амашьынақәа изрықәтәоу, ашәарах аҿы инеир рҭахны, ус иҟақәоугьы рзаҳа, ара аишьцәа роуӡом. Ара сынтәа зныкымкәа-ҩынтәымкәа абри иара атрассаҿы амшҳәарақәа аабахьеит, амшә аабахьеит, егьихьеит. Риҵатәи амилаҭтә реликттә ҳәырԥсара аӡынгьы-ԥхынгьы иаҭаауа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәоуп. Урҭ зегьы рымҩа ырманшәалатәуп. Изҭааз аԥсабара иахьаршанхо адагьы адкылара бзиа ҳаман рҳәаратәы. Араҟа иҟоу афымцатә станциа еиԥҟьарада аӡынгьы-ԥхынгьы аус ауеит, уи азы иахәҭоу амаругақәа рыла еиқәыршәоуп. Уажәазы аӡынра аҽазыҟаҵара иаҿуп, иҳәатәуп ари афымца еихшарҭатә ҭыԥ аҿы аргылара ишаҿу аҩн ҿыц. Уаанӡа араҟа игылаз аҩны абахә иаҿыбганы иааз ахаҳә ду иҩнаҳаит. Ҩаԥхьа ус еиԥш иҟамларц азы аҩны инаханы аргылара иалагеит, мызкы иалагӡаны ихҭыркәшоит. Уамакгьы ахыҵӡом, иара егьыцәгьаӡамызт, ари аибашьра аамышьҭахь иҟаҵоуп иара, аха сынтәа март азы ҳауп. Убасҟан абри алхрақәа ҳҽны ԥшьҩык-хәҩык ыҟазар акәын, аха алхра шҟа ицеит ԥшьҩык, аӡә даанхеит. Абра дзыҟаз абри ахаҳә ижәбо, хәахьынтә иалыҩрны иааит иара. Иалыҩрны ҳас ибылгьаны имааӡеит, аҳауа иалан ауп. Абна инахьтәи аганала иахаахаз рызегь кылжәаны, аратәигьы аҭӡамц кылжәаны, перегородка ҳәа иҟоугьы рызегь кылжәаны абрахь ицәырҵит. Убри аҿынтә уажәы нас ара аҭыԥаҿ иаанҳмыжьӡакәа абрахь ииаҳгеит ари аганала, избанзар ара ушьҭа нас хәыҷык иааскьагоуп ари абахә аҿынтәи. Уаацәымшәаратәы егьырҭ аҭыԥ ыҟоуп, аҩнгьы хәыҷык еиӷьны иҟаҳҵоит. Риҵатәи амилаҭ ҳәырԥсара иаҭаауа ршәарҭадареи ргәабзиара ахьчареи рзы араҟа иргылан ахыбра ҿыц. Уи еиднакылоит амедицинеи ашәарҭадареи рыҟәшақәа. Иара убас араҟа иҟоуп административтә ҟәшагьы. Сынтәатәи ашықәс иалагӡаны Риҵатәи амилаҭ ҳәырԥсара иаҭааз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷуп ҵыԥхтәи ашықәс аасҭа ҳәа азгәарҭеит аҳәырԥсара анапхгара. Аӡын аамҭа акәзар, аҽазыҟаҵара иаҿуп. Ҵыԥх ари аамҭазы ихалаз раасҭа сынтәа рхыԥхьаӡара еиҳахап ҳәа игәыӷуеит. Ҵыԥх 600 000 инреиҳаны ахәыҷи адуи ус иҟан. Сынтәа иахьатәи аамҭаҿы 370 000 ахәыҷи адуи инреиҳаны, хәыҷык инреиҳаны иаҳҭааз ауп. Сынтәа ҳара ҳҿыҵәҟьа 40% ҵыԥх аасҭа иҳагхеит. Риҵатәи амилаҭ ҳәырԥсара аԥсабара иаԥнаҵаз ҭыԥуп. Ашықәс аамҭақәа зегьы рзы иара ахаҿра еиуеиԥшым, уи аԥшӡара убла хнамкырц залшом, аха хадара злоу уи зегьы ԥырхага амҭакәа напы адкыланы аныҟәгароуп. Ҳәарада, уи азы аҳәырԥсара анапхгара ирылшо зегь ҟарҵоит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жьҭаара 16 инаркны Аҟәа иҟоу Москватәи акультура усуратә центр «Москва аҩни» Москва иҟоу адәныҟатәи аекономикеи жәларбжьаратәи аимадареи рзы адепартаменти еицымҩаԥыргон «Ашәыгақәа реиҿцәажәара» захьӡыз Аԥсни Урыстәылеи аҩбатәи рарт-пленер. Жәамш иалагӡаны ҳтәыла аҭыԥ ԥшӡаррақәа рҿы Урыстәылеи Аԥсни зҽаԥсазтәыз асахьаҭыхыҩцәа ҭагалантәи аԥсабара асахьа ҭырхуан. Уи иалҵшәахеит аихшьаалатә цәыргақәҵа аиҿкаарагьы. Ҳтәылаҿы имҩаԥгаз аҩбатәи арт-пленер иалахәын асахьаҭыхраҿы аԥышәа ду змоу арҿиаҩцәа реиԥш иқәыԥшу аҟазацәагьы. Аҩ абиԥарак русумҭақәа ааизакны ицәырган шәҭыхымҭак инареиҳаны. Иамгазгьы ыҟоуп. Тематикала ҳтәыла иамоу аԥшӡарақәа раарԥшра акәын изызкыз. Асҭанда Адлеиԥҳа 10 шықәса инареиҳауп асахьаҭыхраҿы лхы ԥылшәоижьҭеи. Лусумҭақәа рыла иубарҭоуп уи ибзиангьы ишлықәҿиоу. Ари апроект иалагӡаны фусумҭак цәырылгеит. Лажәақәа рыла, ҭыхымҭак аус адулара сааҭк дадхалеит. Уи иан лхы иалырхәоз ашәыгақәа ртәы лҳәеит. Иԥхарроуп шәтәқәа, избанзар ауаа сусумҭақәа инахәаԥшуа, даара ргәы хыҭ-хыҭуа, сара сыҩныҵҟатәи сыԥсҭазаара шыҟоу ирбартә еиԥш, убыс Аԥсынра бзиа шызбо, даргьы убри сусумҭақәа рыла ирбартә еиԥш, убыс сгәы иҭоуп аҭыхра. Аҩбатәи арт-пленер аҳәаақәа ирҭагӡаны асахьаҭыхыҩцәа рҭааит Аԥсны иналукааша аҭыԥ ԥшӡарақәа, Афон Ҿыцтәи аҳаԥы, Риҵатәи амилаҭ ҳәырԥсарра, Мықәтәи Камантәи руахәамақәа уҳәа аҭыхразы агәазыҳәара узҭо егьырҭ аҭыԥқәагьы. Аихшьаалатә цәыргақәҵаҿы ахәаԥшцәа ирыдгалан, аҭыхра апроцесс анцоз аамҭазы иҟарҵаз аусумҭақәа реиԥш, асахьаҭыхыҩцәа шьҭа еицырдыруа русумҭақәагьы. Аиҿкааҩцәа ирҳәоит, ас еиԥш иҟоу апроектқәа реицымҩаԥгара ҳаҩтәылак рзы ҳаԥхьаҟа итрадицианы иҟалап ҳәа, ирыбжьоу аимадара арӷәӷәаразы ари шус бзиоу. Даара ауаҩы деигәырӷьаратәы, ҳа ҳтәқәагьы, дара ртәқәагьы даара ус бзианы ирықәҿиеит ҳәа уҳәаратәы иҟоуп. Асахьаҭыхцәа рзыҳәаны ргәы шьҭызхша абас аусумҭа бзианы иҟалеит. Амш бзиагьы роуеит, иааижьҭеи амш каххаа еилганы иҟан, есымша ус руан, иманшәалан имҩаԥысит. Ацәыргақәҵа абжьааԥны мчыбжьык иацны имҩаԥысуазгьы, уажәтәи мышкоуп иазалхыз. Избанзар, Урыстәылатәи асахьаҭыхыҩцәа иаарласны рыҩныҟа амҩа иқәлоит, рҭыхымҭақәа реиҳаракгьы рыманы ицоит. Арт-пленер иалахәыз зегьы ҳамҭас ирыҭан апроект ишалахәыз атәы зҳәо ашәҟәқәа. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны раԥхьатәи ахада игәыҳалалратә фонд ихарҭәааны еиҭаҭнажьит Анзор Агәмаа ишәҟәы «Старый Сухум». Аҭыжьымҭа азкуп 2500 шықәса инареиҳаны изхыҵуа Аԥсны аҳҭнықалақь аргылара. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анеилга, Владислав Арӡынба Анзор Агәмаа инапы ианиҵеит ахыбрақәа рсиа ашьақәыргылара. Анаҩс урҭ алаҵан аҳәынҭқарра аҭоурыхтә баҟақәа реестр. Афонд адырраҭырала, ашәҟәаҿы иарбоуп апаркқәеи, абаҳчақәеи, ақалақь ашҭақәеи, хра злоу аргыларақәеи, ашколқәеи, егьырҭ обиектқәеи раԥҵара аҭоурых. Иаарԥшуп 19-тәи, 20-тәи ашәышықәсақәа алагамҭеи рзы Аҟәа архитектуратә стильқәа ртема. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсныпресс. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа ашьыбжьышьҭахь иналаршә-ааларшәны ақәа леиуеит, уахынла 14-16, ҽынла 20-22 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 18 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы. Шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.